quiero alcanzar a entender que él se sentía triste, hambriento, sediento, y no encontraba el agua. Y dice el salmista, como el ciervo brama por las corrientes de las aguas, así clama por ti, oh Dios, el alma mía. Mi alma tiene sed de ti. Todos venimos con aquel gozo, con aquella alegría, porque la fuente de agua que saciará nuestra alma, Él está en medio de nosotros. Gózate, iglesia del Señor, de todo tu alabanza. Qué grande amor, qué grande amor, qué grande amor. Aleluya. Gloria a Cristo. Se va por
San Pablo dijo a Timoteo, palabra viva es esta y digna de ser recibida de todos. Viene el mensaje en el punto doctrinal por el siervo de Dios, nuestro hermano Benjamín. Flores, tome su tiempo.